Halo guys, kembali ke channel aku. Hari ini kita bakalan mukbang geikara spicy noodle porsi jumbo. Mari kita makan guys. Di sini juga ada telur, ini sama nasi putih. Mantap nih guys.
nasi guys. Thanks for watching, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel aku supaya channel aku bisa menjadi lebih baik lagi dan berkembang menjadi lebih baik lagi agar kita bisa mukbang bersama-sama setiap hari. Bye bye.